Shalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen kami, si tetap ersikap kita guna menyongsong pelaksanaan PJJ-nta minggu enda. Nande bapa turang ras senina, berita mejuah-juah i bas kami nari tentuna kam pe mejuah-juah kerina i bas keleng ate Dibata si tetap ngarak-ngarak kita kerina. I bas minggu enda meriah ukurta, ibereken Tuhan kesempaten man banta, i bas kita ersikap ngorati katana, guna sirenungken ras sidalanken i bas kerina kegeluhenta. E maka kekelengen kami kerina, gegehta si cukup terbatas, kemampunta ngangkai ras ndalanken kata enda pe sangat terbatas. Tapi Tuhan berkenan lako banci nampati kita, Kesah Si Badia sebagai jaminen si ialoken kita guna ngangkai ras ndalanken kata Dibata. E maka, sipindo tetap gegehta erpalasken keleng ate Tuhan, kuasa si isikapkenNa guna sialoken i bas kegeluhenta, i bas pertoton ersada kita. Bapa kami si mada kegeluhen kami, ikataken kami bujur Tuhan, kerina si bahanNdu man kami jadi ulu keriahen kami, jadi ulu gegeh kami. Tedeh ate kami ngorati kataNdu gelah nggeluh kami i bas kebenarenNdu. Ajar kami i bas ngerenungken kataNdu. I bas Kristus kami ertoto dingen erpengarapen. Amen. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, erpalasken kitab 1 Tesalonika pasal 5 ayat 16 seh ku bas ayat 18. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Meriahlah atendu katawari pe, ertotolah katawari pe, janah katakenlah bujur man Dibata i bas si kugapana pe. Enda me si ngena ate Dibata si ibahanndu i bas geluhndu, selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Yesus. Enda me kata Dibata si iogeken kami sebagai palas perenungenta i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda. Janah sebagai tema si peseh man banta e me kap, tetap ngataken bujur man Dibata. Syalom ras mejuah-juah perpulungen kekelengen kami. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina, bage pe i bas ndalani kerina kegeluhenta bas doni enda. Kita yakin dan sudah kita alami, labo bagi ukurta kal kerina. Labo enda bagi sura-suranta si terjadi. Tapi i bas si e kerinana kita belajar daripada rancangan Tuhan, pengajaran Tuhan, pendidikan Tuhan man kegeluhenta. Enda mbabai kita melihat kehidupan yang nyata dalam pertolongan Tuhan, dalam kasih Tuhan, melala makna kegeluhen dari pengajaren-pengajaren si inanami kita dari realita kehidupan yang boleh kita jalani nggeluh i bas doni enda. Nande bapa kekelengen kami kerina. I bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, adi ngerana kita tetap ngataken bujur man Dibata bagi kata tema, enda situhuna tantangen man banta. Adi ngasup kita ngataken bujur erkiteken kesuksesan, keriahen ukur, kerina kegeluhenta bagi sura-suranta, ise pe ngasup nge ngataken bujur. Tapi ternyata nggeluh i bas doni enda, la e ngenca si hadapi kita. Kita hidup di dunia ini berhadapan dengan kegagalan, kesuksesan, sehat, sakit, mbue perbeben ras melala hal-hal si erbanca perbeben e, erbanca mberat siakap ndalani kegeluhen enda. Tapi amin bage gia, apakah dari realita kehidupan yang kita alami membuat kita lebih mengenal Tuhan atau tidak? Apakah i bas kita ndalani kegeluhen enda, meriah ras la meriah ukurta, banci nge sicikep kinitekenta sebagai wujud hubungan yang lebih baik dengan Tuhan? Ntah sebalikna? Engkai maka enda ipersingeti kami kita kerina kekelengen kami? Karna banyak yang kita alami, megati lanai enda ngasup kita ndalanisa. Megati la ngasup kita ngukurisa, ertoto kita man Tuhan, tapi belum ada jawaban yang kita peroleh. Tapi bas si e kerinana, apapun yang kita rasakan, tidak ada penolong yang sejati dan setia selain Tuhan. E maka belajar kita tetap arah kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PJJ-nta enda. gelah sigejapken bahwa Yesus itu adalah Anak Allah, penolong yang setia bagi kita. Kembali kita ku perikopta. Erpalasken kitab 1 Tesalonika pasal 5, kita melihat bagaimana harapan Paulus kepada jemaat Tesalonika. Kai si iajarken, si ipersingeti Paulus enda man perpulungen Tesalonika? Lit telu dampar si banci enda si idah kita, si harus iwujudken perpulungen i bas kegeluhenna. Tapi kekelengen kami i jenda, sope denga si telu bagian besar si menjadi perenungenta, kalau kita membaca sebelum ayat 16, ayat 14, lit je permohonan Paulus man perpulungen e. Si pertama nina, "Ajarken kalak si perkisat, tetapkenlah ukur kalak si perbiar, sampati kalak si kote, janah sabarlah kam nandangi ise pe." E pemindon Paulus man perpulungen e, gelah ilakokenna e. E maka ayat 15, "Metengetlah gelah ola ise erbalas alu kesalahen nandangi kalak si erbahan salah." Enda perlu metenget. Tapi nina Paulus, "Bahanlah si mehuli nandangi teman bage pe nandangi kerina manusia." E pengantarna guna masuk kita ku bas perikopta enda. Jadi pemindon Paulus man perpulungen Tesalonika enda, kerina enda banci idalanken kalau kita memiliki tujuan dan kehidupan yang jelas ras Dibata. Salah sadana kai? Mampu ermeriah ukur katawari pe. Adi gulut ukurta, seh nge sura-surandu, seh nge ukurndu ngajarken kalak, mpersingeti kalak, ataupun mengampuni orang, memberikan contoh yang baik kepada orang, banci saja la seh ku je silakoken erkiteken buena si man tangkelen. E maka Paulus ngatakensa, kunci utama si harus ilakoken adalah ermeriah ukur katawari paksa pe, bagi kesaksian Paulus i bas Pilipi 4 ayat 4. Keriahen ukur si icidahken Paulus erkiteken persadanna ras Kristus Yesus. Kita pe i jenda ibabai, ipersingeti Paulus man perpulungen Tesalonika, ermeriah ukur katawari pe erkiteken persadan ras Kristus Yesus. Subuk meriah, subuk la bagi ukur, subuk sehat, subuk sakit, subuk melala perbeben ntah pe kehidupen kita aman-aman saja. Adi ras Dibata kita tetap, em kunci keriahen ukur. Seberat apapun beban kehidupan kita, adi la kita bene pengarapen ras kinitekenta ras Dibata, kegeluhenta tetap babai sada hal si erbanca kita melihat, kita ngejapken, kita merasakan Tuhan tetap ada bagi kita. Rahasia kehidupan bersama Tuhan menjadi milik kita untuk kita terapkan sebagai wujud keriahen ukurta. Si peduaken, ertoto katawari pe. Kenapa penting kita berdoa? Karena keterbatasan kemampunta, keterbatasan caranta berpikir, keterbatasanta untuk menjangkau satu hal yang harus kita lakukan. Tapi rikutken pendahin si ibereken Paulus bagi ayat 14 sampai 15, maka banci enda terlakoken kita kuasa doa dan relasi yang tidak pernah putus bersama Tuhan menjadi sumber kekuatan kita untuk bisa melakukan perintah yang baik yang harus kita jalankan dalam perlakuan yang baik terhadap relasi kita dengan orang lain. Doa adalah kunci dari segala-galanya, melakukan kehendak Tuhan. Doa si ibarengi alu kiniteken ras pengarapen, labo terjeng ertoto saja ngenca, tapi mengimani apa yang kita harapkan dari Tuhan, mengimani daripada apa yang kita yakini dalam perbuatan Tuhan. Kita jalankan itu sebagai wujud kerina dahin si lakoken kita i bas kegeluhenta. Si peteluken kekelengen kami e me kapen, janah kataken bujur man Dibata i bas si guapana pe kegeluhenta enda. Ini pun bukan hal yang gampang. Ngasup nge kam ngataken bujur man Dibata adi melala perbebenndu. Ngasup nge kam ngataken bujur man Dibata adina kam sirang ras kalak si ikelengindu, ras si debanna. Mampukah kita bersyukur? Adi mampu ntah pe ngasup ninta, "Puji Tuhan," berarti kita ngelakoken perentah Dibata. Sangap kegeluhenta, si ikutken pedah Dibata sebagai wujud rasa syukur, doa, dan bersukacita di hadapan-Nya. Tapi yang menjadi pengingat man banta kerina, kita bersyukur adi sura-suranta seh. Kita bersyukur adina kita kai si totoken kita aloken kita. Tapi dalam beban berat yang kita hadapi dalam kehidupan kita, enda me iajuk kita ngataken bujur man Tuhan. Engkai erkite-kiteken dalam beban berat itu tidak pernah kalak si tek kalah erkiteken perbebenna. La pernah kalak si tek ipermelaken Dibata erkiteken perbeben si berat reh ku bas kegeluhenna. Tapi kalak si tek si setia, suka duka yang dia alami dalam hidupnya, dia mampu bersyukur kepada Tuhan. "Sakit pe aku, Tuhan, la aku bene pengarapenku ras Kam. Mbue kal pe perbebenku, Tuhan, kuinget Kam lalap si nemani aku. Megegeh aku, la mela aku amin pe bagenda kegeluhenku. E kerina banci kulakoken karena kasih Tuhan menjadi kekuatanku." E maka kita ngataken bujur. Jadi em kata Dibata si ipersingeti Paulus man perpulungen Tesalonika, gelah perpulungen Tesalonika tetap memiliki identitas yang jelas sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Orang yang percaya kepada Tuhan memiliki tugas dan tanggung jawab. Ngajarken kalak gelah mehuli, nampati kalak gelahna menahang babanna, ras pe mpegegehi kalak gelahna tetap i bas pengajaren, ras pe ngajari kalak gelah lit pengampunan dalam hidupnya, dan lain sebagainya. Kerina enda terlakoken kita sebagai kalak si erkiniteken, dan itu menjadi identitas si la banci bene bas kita, ermeriah ukur, ertoto, dan bersyukur menjadi bagian kehidupan orang yang percaya. E maka i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, tetap kataken bujur man Dibata, "Mari kekelengen kami, tek kal kami, kegeluhenta i bas paksa enda erbage-bage nge kerina. Beban berat, persoalan demi persoalan yang tidak ada penyelesaiannya sampai saat ini. Penyakit mungkin si langa lit lalap tambarna i bas paksa enda. Mari kerina pendilo Dibata ku bas kegeluhenta. Ikut kita i bas PJJ-nta enda. Adi ikataken tetap ngataken bujur man Dibata, berarti di balik konsistenta tetap enda bersyukur i bas kerina kegeluhenta, ada kekuatan, ada kuasa di balik rasa syukur yang kita sampaikan kepada Tuhan. Tuhan kembali anugerahkan terhadap kai si iperluken kita guna bersyukur menghadapi dan menjalani kegeluhenta kerina i bas doni enda. E maka ula si bangger-bangger, lit pe perbeben, ada persoalan dan lain sebagainya. Ula kita talu ban persoalan e, tapi di dalam persoalan hidup kita nyatakan bahwa Allah kita, Tuhan kita lebih besar, lebih dahsyat daripada persoalan yang kita hadapi. Kemenangan e tetap lit man kalak si mengandalkan Tuhan. Em dalinna kita bersyukur menjalani kehidupan karena Tuhan ada bersama kita. Rasa syukur kita menjalani kehidupan ini, kita tidak pernah ditinggalkan oleh kebaikan dan pertolongan Tuhan senantiasa ada di dalam hidup kita. E maka i bas kita ngikuti PJJ-nta lit diskusinta, si perlu sijawab i jenda, ogeken kami si pemena. Kai nge ulihna i bas kegeluhenta, adi ngasup kita ngataken bujur man Tuhan? Adi ulihna bas kegeluhenta, ngasup kita ngataken bujur, semakin kuat kita menjalani hidup kita. Semakin bersukacita kita menjalani hidup ini. Erkiteken kai? Bagian yang kita lakukan dalam kehidupan kita adalah menjalankan perintah Tuhan, mensyukuri kegeluhen si iberekenNa man banta. Malem ateta, tetap ukurta ndalani kegeluhen enda. Janah lit penungkunenna tole, ras kune la ngasup kita ngataken bujur man Tuhan, kai ka ulihna? Orang yang tidak mampu bersyukur kepada Tuhan, ngataken bujur man Tuhan, dia tidak akan pernah mendapatkan ketenangan hidup di dunia ini. tidak pernah merasa bahagia menjalani kehidupan, karena apa yang dia miliki dan peroleh itu seolah-olah hampa untuk bisa dinikmati dan dijalankan i bas kegeluhenna. E makana pilihlah kegeluhen si bersyukur, gelah damai sejahtera menjadi milik kita dalam berkat Tuhan yang menyertai. Nomor dua, kai nge harus silakoken gelah ngasup kita ermeriah ukur, ngasup ertoto man Tuhan, ras ngasup ngataken bujur man Tuhan? Si harus silakoken adalah kita sudah dimenangkan oleh kemenangan Kristus dalam hidup kita. Leben enggo ilakoken Kristus dalan guna pembebasen man banta. E maka la lit dalinna kita la bersyukur, la ermeriah ukur, ras la tutus ertoto. Sebab kerina si nanggelta, kerina dosanta, kerina kelemahenta, kerina ketakutenta sudah ditanggung oleh Kristus si enggo keke ras nangkih ku surga nikapken ingan man kalak si tek. Kemenangan itu tetap kita peroleh dalam iman, pengharapan, dan kiniteken si paguh nandangi karya Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi, si ilakoken kita adalah uga maka kita tetap megegeh ndalani kegeluhen, memperdalam, memperkuat iman dan pengharapan kita, itu adalah salah satu yang harus kita capai. Ula hanya kita fokus ndalani kerina kegeluhen bas doni enda, sementara hilang kesempatan kita mendapatkan damai sejahtera si enggo ipesikap Dibata man banta kerina. Benahi diri kita, benahi iman kita, bawa keluarga kita. Bereken kesehatan nandangi otot-otot rohani kita agar kita kuat dalam menjalani kerina perentah Dibata guna silakoken i bas kegeluhenta. Semakin memberi diri untuk mensyukuri dalam kehidupan kita. Gelah bagi si iangkatken i bas ayat 19, ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ayat 20, ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Mari belajar, mari beri diri kita untuk ngangkai ras ndalanken sura-sura Dibata. Kesah Si Badia si jadi penampat man banta, jangan pernah remehkan itu, tapi andalkan itu sebagai sumber kekuatan yang menolong kita senantiasa i bas ndalani kerina kegeluhenta. Selamat mengikuti PJJ minggu enda, Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Bapa kami si mada kegeluhen kami, iajarindu kal kami alu tangkas, Tuhan. Gelah bersyukur dalam menjalani kehidupan adalah kehidupan yang bijak si enggo iajarkenndu ras ibabaindu kami kerina. Pengasup kami ncidahken kegeluhen si bage, gelah kerina kami anak-anakndu nggejapken kekelengenndu si mbelin, nggejapken perbahanenndu si mbelin, menjadi sumber kekuatan si tetap ialoken kami i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.